Assalamualaikum. Nama saya Ernasiat Adham bin Muhammad Nasir. Berdirinya saya di sini untuk menyampaikan sebuah kisah yang bertajuk Nabi Muhammad menerima wahyu pertama. Kawan-kawan ada majalah tetap. Tengah kawan-kawan ada majalah tetap. Muhammad bin Abdullah, tanya nama kekasih Allah. Marilah kita dengar cerita selanjutnya, cerita pengembangan wahyu Allah. Kisah bermula sewaktu Nabi Muhammad berusia 40 tahun. Nabi Muhammad seorang raja beribadah kepada Allah. Sedangkan pada suatu hari sedang baginda duduk seorang diri di Gua Hira. Tiba-tiba Nabi didatangi satu cahaya yang sangat terang. Cahaya apa tuh kawan-kawan? Tak tahu kan? Cahaya itu merupakan malaikat Jibril yang diutuskan oleh Allah. Nabi Muhammad merasa terkejut dan ketakutan. Lalu malaikat Jibril berkata, "Iqra, bacalah." Dalam ketakutan Nabi Muhammad menjawab, "Aku tidak tahu membaca." Pertanyaan malaikat Jibril diulang sebanyak 3 kali, tetapi Nabi Muhammad tetap menjawab, "Aku tidak tahu membaca." Mendengar jawaban dan seruannya itu, lalu malaikat Jibril memeluk Rasulullah sambil membaca 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq. Maka melalui peristiwa itulah berlakunya penurunan wahyu pertama kepada Nabi Muhammad. Lalu malaikat Jibril berkata, "Iqra, bacalah." Dalam ketakutan Nabi Muhammad menjawab, "Aku tidak tahu membaca." Mendengar jawaban dan seruannya itu, lalu malaikat Jibril memeluk Rasulullah sambil membaca 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq. Maka melalui peristiwa itulah berlakunya penurunan wahyu pertama kepada Nabi Muhammad. Setelah baginda mengampas ayat tersebut, maka cahaya itu berangsur hilang. Dengan pantas baginda lari pulang ke rumah dalam keadaan masih ketakutan. Sesampainya di rumah, diri Rasulullah menyelimuti tubuh Nabi yang bergigit akibat peristiwa tadi. Kesiankan Nabi Muhammad kawan-kawan. Kesian. Setelah baginda kembali pulih, baginda menceritakan peristiwa berlaku di Gua Hira kepada istrinya. Siti Khadijah menenangkan Rasulullah dengan menyatakan itu mungkin utusan dari Allah. Begitulah kisah sejarah penurunan wahyu pertama Nabi kesayangan kita. Seronok tak kawan-kawan? Seronok. Semoga kita mendapat manfaat dari kisah ini dan lebih mengingati Nabi kita. Sebagaimana Nabi diuji dengan ketakutan dalam menerima wahyu untuk disampaikan untuk umat-umatnya. Sekian, terima kasih. Sebelum saya akhiri persembahan saya, yang kawan-kawan kita salawat Nurul Mubin
untuk Nabi kesayangan kita. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadul Mustafa Sayyidil Mursalin. Assalamualaikum